ʻAve lotu. Fix it. Taimi pē ʻoku ou lea lahi talu pē. Naʻa ke kau pē koe mo au, naʻa ke kau pē koe mo au. Naʻa ke pehē pē koe ko au pē ʻoku ou tonu. ʻAuē, ʻaku. ʻAuē, ʻaku kisia. Kisia. kāinga, ʻoku puke, talofi, puke, puke. Ko au e fanga mokopuna ke sio fakaʻosi. Ko Lauiniti pē ko Tuli. Ko Lauiniti pē ka pule mo kui ʻofa. Mei ke taimi ai hala ia ki mokopuna ki meʻa ʻofa. Ka folau ko Sito fakakakato ne o matamalai. Ka siʻi fakapotopoto pē ki motu. ʻOku puli pē te u te fai fānau. Mālohi ʻofa ni mo ʻapahi. Naʻe ʻikai ke ke toe loto koe ki he ʻatā. Naʻe ʻikai ke ke toe loto koe ki he ʻatā. Ko e fānau kotoa pē kimoutolu. Ko e fānau kotoa pē kimoutolu. Kuo lava hoʻo fatongia kia mautolu. Kuo lava hoʻo fatongia kia mautolu. ʻAmai Tupou ki he siʻi fānau. Ki he siʻi fānau. ʻAmai, ko e fakamatalili, ko e mafua fakamatalili ē. Ko e mafua fakamatalili ē. ʻOno fakamatalili ē, ko e tonu. Still can rotate it. Yeah. Do. Noa. ʻOku tauhi ʻa Sihova ʻo ia. Ko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui, pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki ai ʻaloha, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoʻoku ni mata ʻe sio ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu mo ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu. Kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. Folofola himi. Kamata ʻaki ʻa e malanga fakamāvae. Kae mo e faʻē fita ko eni. Tupou Vāvātau e fifita. 403 himi. 403. ʻE ʻikai te u masiva au pe tukuhāusia, he ko e ʻEiki Aoniu ko hoku tauhi ia. He potu lau maʻuiʻui, he matavai melie. ʻOku ne taki maʻu ki ai ʻa hoku laumālie. Neongo ʻete hāʻelea ʻa e hala fuʻu mamalu, ʻo ʻalu hifo he teleʻa kuo ʻuli ange fau. Kuo ne ʻalu ki he langi ke teuʻi ha tofiʻa, kae ʻave au ki ai ke nofo maʻu mo ia. ko e Tamai moʻu ʻaloʻofa ʻa e ʻAfio. ʻOku mau tāpafua ho huafa. Ko ʻene haohaoa. He ko e māʻoniʻoni, ko e māʻoniʻoni, ko e māʻoniʻoni ange fau. ʻOku mau haka he langi tau. Ko ʻemau ʻilo, ko e ʻOtua ʻoku mau lotu mo tauhi ki ai, ʻoku moʻui, ʻoku lahi, pea ʻoku ne feʻunga ʻānoa pē mo ʻemau ngaahi fanga kiʻikiʻi meʻa. Pea ko e fakamoʻoni ʻoku mau heni ai he pongipongi ko eni. Koeʻuhi pē ko e kaunanga ko Tupou ʻEpi. Ko e faʻē fita eni ki he fāmili, ki he siasi, ki he fonua foki ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ne hanga ʻo fakaʻaliʻali ʻa e ʻAfiona ʻi heʻene moʻui. Pea ʻoku mau fakatahataha mai ke kaungā poupou mo fai ʻa e fakamāvae ʻo e pongipongi ko eni, ʻOtua. Ke fakamahino pē ki he tapa kotoa ʻo e kāinga ki Vavaʻu Lahi. Pea ki he toenga ʻo e māmani ʻoku ʻi ai ʻa e fāmili. Ko e ʻOtua koe ʻo e ngaahi ʻotua. Pea ko e ʻOtua koe ʻoku ke tali lotu maʻa kimautolu. Tautapa pē ʻa e Saame, ʻEiki ē, hanga ʻi fofonga mai ʻo ongona homau ngaahi leʻo. Pea ko e ngaahi leʻo ʻoku hiki hake, ko e leʻo ia ʻo e tama, ko e leʻo ia ʻo e fanga mokopuna mo e fānau mo e fāmili. Ko e leʻo ʻo e kāinga. Ko e leʻo ʻo e siasi ʻo e ʻAfiona. ʻOku ongona ʻe he ʻAfiona homau ngaahi leʻo. Ko e fakaʻamua ʻa e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona. Ka ko ia pē ʻa e ʻOtua ʻoku mau fakaʻaliʻali he ʻaho ko eni. Ko koe ʻa homau ʻOtua. Ko koe homau tauhi. ʻOku kei haohaoa pē ʻa ho ngaahi fatongia maʻa kimautolu. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻaho naʻe fokotuʻu. Pea ko e ʻaho ē ke kamata ai ʻemau moʻui pea ʻosi. Ka ʻi he vahaʻa taimi ko ia naʻe ngāueʻi ai ʻe he kaunanga hono taimi, pea ʻoku mau heni pē, ʻOtua, ke kaungā fakamoʻoni. Mālō muʻa Tupou ʻa e tauhi. Mālō ʻOtua ʻa e fakahoko mai ke ʻi ai ha taimi pē. Loto pē, fakamolemole ai pē ʻa e ngaahi tōnounou mo ʻemau ngaahi fehālaaki. Kae tukuange pē ke ulo mai ho fofonga ʻo fakamaama e poʻuli, fakamāfana e momoko. Pea tukuange, ʻOtua, ke mau ʻilo ho fofonga ʻi he taimi ʻo e faingataʻaʻia. Hangai fofonga mai, ʻOtua. Ko ia ko e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Mau lotu atu pē ko e hoʻo tangataʻeiki faifekau pule. Kau mai foki, ʻOtua, e fekau kuo ke tuku fū ʻi hono laumālie ke fai ʻaki ʻa e huhua lolo ʻo e pongipongi ko eni. ʻA e lolo fakanonga, ʻa e lolo fakafiemālie, ʻa e lolo ke namukakala ʻaki ʻa e feohi ko e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. ʻEiki ē, hangai fofonga mai. Mau ʻilo pē ʻa e ngaahi tapa kotoa ʻi he ope. Ka mau ʻilo pē, ʻOtua, e ngaahi pikipikinga ʻo e ʻaho ko ē. ʻIkai ke mau lava fakamatalaʻi. Ka ʻi he ʻaho ko eni, ko koe ia, ʻOtua, ke ke ope atu pea ke mafai atu, ʻOtua, ke ke fai hono fakaaʻu mo hono fakakakato ki he fakaetonga, ki ʻAositelēlia, ki ʻAmelika, Ka mo fē pē ʻa e tapa ʻoku ʻi ai e fāmili ʻoku nau mamata mai, ʻOtua. Tuku muʻa ke mau kaungā kau he hiki hake ʻa ho huafa. Pea mau kaungā kau he fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e moʻui ʻa e faʻē. Pea ko eni kuo ke ui mai. Pea moʻoni ʻa e Saame naʻa mau hiva ʻaki, kuo ke teu ha ʻapi ke fai ki ai ʻa e felōngoaki. ʻEiki ē, tuku pē ke fai ʻa e fononga, ko e fononga mei taimi ki ʻitāniti. Hangai fofonga mai, fakakakato e toenga e feohiʻanga, ʻe ʻOtua. Mau kole ho Laumālie ke tau feohi he ʻaho ko eni. Mau kole atu e ngaahi ʻū meʻa ni he huafa pē ʻo Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻUluaki ʻo e Saame ʻe lau, ʻoku toʻo ia pea mei he 23 ʻo e ngaahi Saame. Saame 23, ʻa ia ʻoku fehiʻa ʻene fakalea: Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi toafa laumukomuka, ʻoku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻete ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki he kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke panilolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Ua, Saame hono ua, ke toe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, ʻoku Saame 121. 121 ngaahi Saame, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Te u tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻe haʻu mei fē hoku tokoni? Ko hoku tokoni ʻoku meia Sihova, ʻa ia ne ngaohi ʻa e langi mo māmani. Seuke, ʻe ʻikai te ne tuku ho vaʻe ke ngaue, ko ia ʻoku tauhi koe, ʻe ʻikai te ne mohe. Vakai, ko e tauhi ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai ke tule, pe tokoto ke mohe. Ko Sihova pē ho tauhi ʻoʻou, ko Sihova ē mei he toʻomataʻu, ko ho fakamalumalu. ʻE ʻikai taʻi koe ʻe he laʻā ʻaho, pe ko e māhina ʻi he pō. ʻE tauhi koe ʻe Sihova mei he kovi fuli pē, ʻio, te ne tauhi ho laumālie. ʻE tauhi hoʻo finemofafo ʻe Sihova mei he taimi ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. ʻaʻana, pea mo feʻunga, pea mo e ʻaho. Ua e lēsoni lau maʻatautolu, te ma lau ʻa e faifekau maʻatautolu. ʻA ia ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 15 e vahe. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi pea mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻa e fakapoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Kae takitaha ʻi hono vāhenga. Ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻa ʻene hāʻele mai. Pea toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai. ʻO ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga pea mo e fili fakamui ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto. Naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai ke fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha ʻa hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu, ʻio, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. He hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa ʻe fū, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tukufakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga. ʻOku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ha hokosi ʻe ʻauha ʻa taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Ko e piokālafi ʻo e pekia, Tupou Vāvātau Uepi Fifita. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Taʻehāmai ko e Vunivalu, ko ʻAtonai Sihova Sāpauti, ʻoku ne ʻafio tuʻu maʻu. Ko e ʻOtua ʻo langi mo māmani. Fakatapu ki he Fakaʻeiki, pekia Tupou Vāvātau Uepi Fifita. Fakatapu ki he fahu. Tapu ki he Nōpele Tuʻi ʻAfitu. Fakatapu kia Veikune. Fakatapu kia Vahaʻi. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he faifekau. Tama haʻa faifekau. Fakatapu ki he setuata pea mo e siasi. Sola mo e vūlangi ʻoku tau kau fakataha ʻi he feohiʻanga mamahi ʻo e pongipongi ko eni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, kae tuku muʻa ke u puke e faingamālie ʻe fakahoko mo fakakakato ʻa e piokālafi ʻo e faʻē fita ko eni. Naʻe tupu atu ko ē mei he ngaahi tuʻunga fale ka ko e hakohako ʻenau fanga kui. ʻA ia naʻe kamata ia pea mei he toʻu tangata ko e tangata ko Mahe Makasiale, ko e Fisi. ʻA ia naʻe maʻu hoa ʻa Mahe Makasiale kia Losaline, ko e ʻofefine ia ʻo Tuʻi ʻAfitu. Pea naʻa na maʻu ʻa e tangata pē tokotaha ko Siosifa Lomavita. ʻA ia ko Siosifa Lomavita, naʻe maʻu hoa ia kia Siosi Fakatā ki Hihifo. Ko Siosi Fakatā ki Hihifo, ko e ʻofefine ia ʻo Vahaʻi, pea mo Mele Fīnau ʻo Foʻui Haʻavakatolo Hihifo. Pea naʻe hoko ia meia Siosifa pea mo Siosi ʻa e fānau ʻe toko fā. Ko e lahi taha ko Uekitonga Lomavita. Ko e tamai ia ʻa e fakaʻeiki pekia. Ko hono ua ko Sione Taliaʻuli Lomavita. Ko e tolu ko Steven Kamaloni. Pea ko hono fā ko Fineʻingo Lomavita ʻo Vaipulu. Ko honau tuofefine ena ʻe toko taha pē. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Tupou Vavatau Uekififita ʻi hono ʻaho 8 ʻo ʻOkatopa 1929, ʻi Neiafu, Vavaʻu. Ko e fika hiva ia ʻi he fānau ʻe toko 10 ʻo Uekitonga Lomavita pea mo ʻElenoa Lupe ʻo Pangaimotu pea mo Mangia. Ne maʻu ʻe Tupou ha ʻulutefua pē tokotaha. ʻA eni ʻoku fakahoha. Pea neongo ʻene tokotaha, ka ʻoku ʻi ai hono makapuna ʻuluaki ʻe toko nima, pea mo e makapuna ua ʻe toko 10. Fakataha ia mo honau ngaahi uaifi, ʻoku maʻu ʻe Tupou ʻa e makapuna ʻuluaki mo e ua, mo honau ngaahi uaifi ʻe toko 20. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe tupu pē ʻa Tupou ʻi Vavaʻu. Pea naʻe hoko e ui ʻa e konifelenisi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ki he tangataʻeiki Uekitonga Lomavita ke ne hoko mai ki Veitongo. Ko e ui naʻe fai ki Veitongo, ke ne hanga ʻo fakaakeake ʻa e lotu pea mo e ako ʻi Veitongo. Pea naʻe hiki fonua ʻa Uekitonga Lomavita pea mo e uaifi ko ʻElenoa Lupe, pea mo e fānau, pea mei Vavaʻu ki Veitongo. Pea ko e akoʻanga ia naʻe kamata ai ʻa Tupou. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ako ʻi Veitongo, ka naʻe lue mei Veitongo ki Nukuʻalofa ki Saione Motuʻa naʻe ʻi ai e ako teu ʻa e siasi. Pea ko e kamataʻanga ia ʻa Tupou, ko e lue mei Veitongo ki Nukuʻalofa, ko e meʻa lahi ʻaupito he taimi ʻa e lue ko ia. Kae kehe ne ako ai pē ʻa Tupou, ʻosi ʻene ako mei he Lautohi, hoko ai pē ki Kuini Sālote, ʻo lava ai ʻa e ako pea ko ʻene ngāue naʻe ʻuluaki ngāue he ʻōfisi ʻa e siasi ʻa Tupou. Hoko ai pē mai pea naʻa ne hiki ki he ʻapi mataka, ʻalu mei he ʻapi mataka ki he Dateline, ki he hōtele Dateline. Pea naʻe tākai fala Tupou ki he fāmili ʻo Lauaki, ki he kāinga ʻo Lauaki Talafoʻou, ko e tangata ko Maʻufifita. Maʻu hoa ki ai ʻa Tupou ʻi Talafoʻou kia Maʻufifita. Pea naʻa na ohi pē au. Ko e tangata ia naʻa ne ohi au, ko Maʻufifita. Neongo naʻa ku tupu au ki he uofi feme. Kapau ʻoku mou fakafanongo au ʻa e uofi feme. Kae kehe naʻe kau ʻa Tupou he fefine naʻe faʻa folau ki mui. ʻA ia ko e konga pē ʻene folau ko e tokoni ki he anga nofo, tokangaʻi e fāmili. Pea hangē ko e meʻa ʻoku ou faʻa lave ki ai, Ko e faʻē mo e fefine ko eni, naʻe ʻikai hū fakataha pē ʻene ʻofa kiate au. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne maʻu, naʻe ʻofa ki he fanga tuongaʻane. Fānau hono fanga tuongaʻane, fānau hono fanga tokoua. Pea naʻe pehē pē ʻene moʻui. Pea ko hono fanga tokoua mo hono fanga tuongaʻane, ne nau ʻosi kotoa pē hono tanu ʻi Tupou. ʻI ʻAmelika, ʻi ʻAositelēlia, ʻi Tonga, pea mo Nuʻusila ni. Ko e fakaʻosi ē, ko ia pē naʻe toe tokotaha, pea kuo ne tali hono ui māʻoniʻoni. Ko e ui naʻe ʻikai ke fai ha ʻamanaki ki ai, ʻoku fuʻu vave, fakatuʻupakē, ka ʻoku tau fakaʻapaʻapaʻi kotoa pē ʻa e ui ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko e pule ia ki māmani, pea mo langi. Pea ʻoku ʻikai ke tau toe lau ha meʻa, ʻikai fai ha hanu pe lāunga, tali mo e fakafetaʻi ʻa e ui ko ia. ʻOku ou tui naʻe nofo ai pē ʻa Tupou ko ʻene moʻui naʻe mateaki ʻi he lotu. Ko e fefine naʻe tokanga ki he lotu. Pea ʻoku ou tui naʻe pehē pē he naʻe sio pē he fanga kui he tōʻonga moʻui pehē. Neongo ʻenau masiva, naʻe ʻi ai pē foʻi afo ia naʻe haʻihaʻi ki he ngaahi tuʻunga fale ʻo e kamataʻanga. Naʻe fai ai pē pikipiki hama ʻa Tupou mo e vaevae manava. Ko ʻene moʻui naʻe ʻofa, naʻe foaki, ʻo fai pē ʻo aʻu ki he mole ʻene moʻui. Tupou, ʻoku ou salute atu he ʻaho ko eni. Mālō muʻa hoʻo tauhi. Mālō hoʻo ʻofaʻi e kiʻi fāmili ko eni. Mālō hoʻo ʻofa ki he kāinga mo e fāmili kotoa pē. ʻOku ou tui ʻe lava lelei ho fatongia. Pea kuo ke taʻataʻalo mai koe. Ka ʻi ai ha meʻa ia mahuʻinga ki he moʻui ʻa Tupou ki he māmani ko eni, ʻoku tatau ai pē kiate au pe ko hai, ka ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻene moʻui. Fakatau ake pē ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ne ʻoʻofaki ho laumālie Tupou, ʻomi muʻa e nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. Ko ia pē ʻa e lea, pea mo e piokālafi ʻo e faʻē ko eni, leveleva. Ko e Fono Fakalahimi, ko e tau hiva ai, ko e 485 lili, 485, ke tau hiva. ʻE Sīsū, siʻi tauhi lelei ʻa e sipi kotoa ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa kuo u tangi ki ai, ke nofo vao kiate naua. ʻO loto ke u muimuia ʻa e meʻa te ke ʻalu ki ai. ʻO nofo ʻo mou siofia ʻa e monuka ʻe fai. afe ki ai, nonofo mo hoʻo fanga pele, ʻo fai honau tauhi masani. Ha potu ka fungani hake, ʻamusia ʻenau taka he monū. Takoto atu naʻa ho vaʻe, ʻo kai ʻi he nima ʻoʻou. Mālō pē ʻa hoto fafanga ʻe kau tauhi sipi ʻi heni. Kau holi pē ki he takanga ke ʻilo ʻa e tauhi lelei. Ke ʻilo nai te ne ʻoa hake ʻo fua ʻi he nima ʻoʻona. Kae kehe ke u ofi ʻo lave, ʻo ō pē ʻo lauikuonga. ʻOku tau ʻonoʻono mai he pongipongi ni ke moʻimoʻiʻi ʻa e folau ʻa e faʻē fita, ka ko e fefine akonaki ʻa e Vāhenga Ngāue ʻAokalani mo Manukau, Siasi Metotisi ʻo Kingisileni pea mo Tominioni. Ke tau. ʻOtua Māfimafi, ʻomi ha kelesi ke mau fanongo ʻaki ki hoʻo folofola. ʻOmi ha kelesi ke mau tali ʻaki hoʻo folofola. ʻOmi ha kelesi ke mau moʻui ʻaki hoʻo folofola. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Vunivalu Tāpuhā ʻo loto tatau. Fakatapu atu ki he fānau pea mo e makapuna houʻeiki. Fakatapu atu vahaʻa fefeka, kae ʻumaʻā Vaʻe ʻo e Tuʻa Fitu pea mo e Fale ʻo matāpule. Fakaʻapaʻapa lahi ki he faʻē fita ʻoku toka hono fakalakepā he ʻaho taʻeʻiloa ko eni. Fakatapu ki he faifekau tauhi ʻo e vahe loto, Viliami Fīnau, kae ʻumaʻā e faifekau Manuleua, pehē ki Penitoa Tafuna, kae ʻumaʻā ʻa e tangataʻeiki faifekau ko e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili. Fakatapu atu ki he ongo sētuata, ʻapi ko Makamoʻui, ko e ʻofaʻanga ia ʻo e faʻē fita ko eni. Fakatapu ki he faifekau ʻa e fāmili, ka ko e tama pē ia ʻa Tupou. Ka ko e faifekau pule ʻo e Siasi ʻo Tonga, Sione Toʻa Tonga Onivai. Fakatapu atu Lopeti kae ʻumaʻā Paimoana, Uepi kae ʻumaʻā siʻomo fānau. Fakamokopuna hono kotoa. Fakatapu ki he fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he fāmili hono kotoa, pehē ki he siasi, kae ʻatā muʻa mo kita ke fakahoko ʻa e fekau ʻo e ʻaho ni. Ko e folofola malanga ʻoku hā pē ia he lēsoni naʻe lau. Ko e ongo Saame ʻo e ʻaho ni, Saame 23, pea mo e Saame 121, ko e folofola manako ia. Ko e ʻuhinga ia hono liliu, pea mei he folofola maheni ʻo ʻetau ngaahi meʻa fakaʻeiki, Saame 90, kae lau atu e ongo folofola manako ʻa e pekia, ko e ongo Saame ʻofaʻanga ia ʻo Tupou. Pea ʻoku ou fili pē ʻa e Saame 23 veesi 4 mo e 5, ke fai ai ʻa e fakahohaʻa malanga ʻo e ʻaho ni. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē he teleʻa ʻoku maluʻaki ai ʻa e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Ko ʻeku kaveinga ko e tauhi fungani ua. Fakamolemole atu pē ʻo hangē ʻoku tuʻu taʻemahino ʻa e kaveinga, te u toki fakamahino atu ʻamui ange. ʻI he hokosia ʻa e taʻu 70 ʻo Ratu Mala ʻo Fisi, naʻe lava atu ai ʻa e fānau Tonga ke fakafofonga ʻa Tonga he fakafetaʻi pea mo e tuku kolōlia ʻo e ʻaho, pea naʻe tataki ʻa e lotu ʻe he puleako ʻo e ako Tohi Tapu ʻa e Pasifiki, kuo mamaʻo atu e tangataʻeiki faifekau, Toketā Sione Lātūkefu. Pea naʻe pehē ʻe he faifekau, ʻoku kau ʻa Tonga pea mo ʻEne ʻAfio he fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, heʻene foʻu ha vaka ke matuʻu ʻaki ʻa e peau taʻane ʻo e Tahi Saute, ʻo ne fakatoulava ʻa e hou pea mo e tofu. Pea pehē atu ʻa e faifekau, ko koe ia, Tama Ratu Kamisese Mala. Ko koe ia ʻa e vaka ko ia. Ko e tatau ia ʻo e Saame 23 he ʻaho ni. Ko e vaka kuo foʻu ke matuʻuhekina ai ʻa e hou pea mo e tofu. ʻIo, ʻa e ʻaho ʻo e fiefia mo e ʻikai ha masiva, mo e ʻaho faingataʻa he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate. ʻIkai ngata ai, ko e veesi tatau pē ia. Saame 23 veesi 4, naʻe fili he Palesiteni ʻo ʻAmelika ke ne holoholoʻi e loʻi fofonga ʻo e kakai lauiafe naʻe mole honau ngaahi ʻofaʻanga ʻi hono fakapaaki ʻo e ongo taua māhanga ʻi Niu ʻIoke ʻe he kau tau toitoi. ʻE ngāueʻaki e Saame 23 veesi 4, ko e veesi ʻo e ʻaho ni, ke fakatokamālieʻaki e fonua. ʻIo, neongo te ʻalu pē he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. Ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Ko ia ʻa ʻetau folofola malanga. ʻOku ʻi ai e fakakaukau ʻe ua he veesi malanga ko eni. Ko e ʻuluaki, ko e fononga taʻeteki he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa e mate. Ko e ua, ko e fola tēpile he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai e faingataʻa. Ko e fononga taʻeteki he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai e mate. ʻIo, neongo ʻete ʻalu pē he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai e mate, ʻe ʻikai te te manavahē ki ha kovi he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. Ko e meʻa eni kuo fakatokangaʻi he ngāue. Ko e kau toulekeleka he taʻu ko eni ʻo Tupou, taʻu 80 ki he taʻu 90, ko ʻenau veesi manako eni. Ko e hoko e ngaahi meʻa fakaʻeiki, ko e fakahoko mai ʻeke atu ʻa ʻenau veesi manako ko e tala veesi, ko e Saame 23. Fakafifili hoku loto pe ko e hā e meʻa ʻoku fili ai he kau toulekeleka Saame 23, pe fakapehē pē hoku loto mahalo pē ko ʻene maʻungofua, koeʻuhi meimei maʻuloto he kakai kotoa. Ka ko e meʻa ʻoku aʻu ki ai ʻa hoku loto mo e meʻa ʻoku ou tui ki ai, ki he ʻuhinga hono fili he kau toulekeleka ʻa e Saame ko eni. Ko e taimi ko eni kuo nau aʻu ai ki he tuʻunga ko eni ʻo e moʻui, ko e meʻa pē ʻoku nau fiemaʻu lahi taha ha tauhi. Pea moʻoni ia ko kitautolu e fānau, ʻoku ʻunga ki ai ʻetau ngaahi mātuʻa ke fai honau tauhi. Pea ko hoʻomou meʻa pē tōʻonga e kau vaivai, ʻa e vili taʻeʻunua, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku loto ki ai kuo pau ke fai pē taimi ko ia. Ko hono ʻuhinga, ko e meʻa ia ʻoku toka ki ai honau loto. Ko e meʻa ia naʻa nau fakaʻamu ki ai ke ʻi ai ha tauhi ke fai hono loto. Pea ko e meʻa ʻoku ou tui au ki ai, ko ʻetau kau vaivai, ʻosi aʻu kinautolu ki he moʻoni, ʻoku ʻikai toe ai ha tauhi ia. Neongo e fānau, neongo e fanga mokopuna, heʻikai toe laka ha tauhi ia he tauhi ʻa Sihova. He ko e aʻu mai ki he taʻu ia ko eni, ʻoku taulōfuʻu e faingataʻa. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo kitautolu faingataʻa ʻoku nau moʻua ai, ko e taʻu ia ko eni, ko e langa mo e ʻoi mo e toʻe he taimi kotoa. Lopeti kaeʻumaʻā Vaimoana, pea mo e fānau. Naʻe fili ʻe Tupou ʻa e potu folofola ko eni Saame 23. Pea ʻoku ou tui pē naʻa ne fakaʻamu ka ʻi ai hano ʻaho pea malangaʻi ʻaki ʻa e Saame ko eni ke tala atu kiate kimoutolu pea mo kitautolu kotoa ʻa e tuʻunga ʻo e fononga naʻe fononga mai ai. ʻOku ou tui pē ʻoku mou manatu, ko e taimi lahi ʻoku mou fehuʻi atu, Tupou, ʻoku ke fēfē hake? Laka mai ʻa e fanga mokopuna, Nena, ʻoku ke fēfē hake? Ko e tali maʻu ai pē, ʻoku ou sai pē. Ko ʻene toki mahino eni he ʻaho ni, heʻene folofola naʻe ne fili, tā naʻe ʻikai sai. Tā naʻe fononga Tupou ia he fuʻu teleʻa mamalu ange fau, talanoa ki ai e punake naʻa tau fasi ai he ʻaho ni, ko e fuʻu teleʻa fakapoʻuli loloto, pea taʻemahino, pea faingataʻa ange fau. Ko e teleʻa ia malu ʻaki ai ʻa mate. Ko e hā e ʻuhinga naʻe fili ai ʻe Tēvita ʻa e fakakaukau ko eni ke toka ki ai hono finangalo he Saame ni, ʻo talanoa ki he teleʻa malu ʻaki ai ʻa mate? ʻOku mahino pē naʻe sioloto ʻa Tēvita ki he ngaahi ʻaho naʻe ʻākilotoa ia he ngaahi faingataʻa, heʻene fononga, heʻene hoko ko e tauhi ʻo e taloni ʻo ʻIsileli. Mahalo pē naʻe manatu ʻa Tēvita ki he ʻaho naʻe hifohifo atu ai he teleʻa, ʻoku kaikaila mai e fuʻu saiōniti ko Kolaiate mei he kau teleʻa ʻe taha. ʻOku luelue atu ʻa Tēvita mo hono tokotoko fakatausipi, kaikaila mai e fuʻu saiōniti, ʻoku ke haʻu mo e tokotoko he ko e kulī ia. Kae luelue atu pē ʻa Tēvita, pea ne fakataufolofola atu ki he fuʻu helo, ʻoku ke haʻu kiate au mo e heletā pea mo e tao, ka ʻoku ou ʻalu atu pea mo e huafa ʻo Sihova, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Kolaiate, taumaiā ke ke ʻilo, ko e huafa ko eni ʻoku ou ʻalu atu mo ia, fakatuʻutāmaki ange fau. Ko e huafa ia naʻa ne fakatonutonu e foʻi kilikili molemole, ke homo pē mei he makatā ʻo Tēvita, mole atu, nofo he manifinifi ʻo e fuʻu helo pea haʻaki ki lalo. Ko e teleʻa malu ʻaki ai ʻa mate. ʻOku manatu ʻa Tēvita ki he ʻaho naʻe toi ai he muiʻanga, heʻene hola meia Saula. Pea ʻalu atu ʻa Saula mo ʻene kau tangata ʻo nofo he fofongaʻi ʻana, ʻikai te nau ʻilo ʻoku ʻi he muiʻanga ʻa Tēvita. Ko e ʻaho ē naʻe sio ai ʻa Tēvita ki he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate. Ko ʻene hanga hake pē ʻa Saula mo ʻene kau tau ʻo ʻilo ko e mole ia e moʻui. Ka naʻe ʻikai finangalo e ʻOtua ke pehē. Ko e lolotonga ko e nofo teki ʻa Tēvita, kuo ongo mai kia Saula ʻoku ʻohofi he kau Filisitia ʻa e taha ʻo e ngaahi kolo Siuta, ke tafoki ʻa Saula. Ko e haoʻanga ia ʻo Tēvita. Ko e teleʻa malu ʻaki ʻa mate, ko e manatu ʻa Tēvita ki he ʻaho naʻe hola atu ai meia Saula kia ʻAkisi ko e tuʻi e kau Filisitia. Naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe ʻAkisi ko Tēvita ia. Pea fakahoko ange he kau tamaioʻeiki, ʻIkai ko Tēvita ena ʻoku tau ʻaʻalo ki ai e kau fefine ʻIsileli, ʻa e tā ʻe Saula e afe kae mano ʻa Tēvita ē? Naʻe ongoʻi ʻe Tēvita e ngalingali faingatāmaki. He ko e talanoa ē ʻoku kau tonu kiate ia. Pea talanoa e Tohi Tapu, naʻa ne fakakehe hono anga, pea kohikohi atu he matapā ʻā mo e ʻā, pea fakakoa hono ngutu, pea tali mai e tuʻi, kapusi ena ke ʻalu. ʻOku ʻikai te u masiva fakasesele, hūfanga he fakatapu. Ko e haoʻanga ia ʻo Tēvita. Ko e teleʻa ʻoku maluʻaki ai ʻa Mate. ʻA e taimi naʻe tuʻu ai ʻa Taniela he haʻohaʻonga e fanga laione, ʻa e fanga laione naʻe fakaʻaukaiʻi, ko e talitali pē ke tuku hifo ʻenau meʻatokoni, hūfanga he fakatapu, ka naʻe tāpuni ʻe Sihova ʻa e ngutu ʻo e fanga laione. Ko e teleʻa ʻoku maluʻaki ai ʻa Mate, ʻa eni ʻoku tau lolotonga tofanga ai he ʻaho ni. ʻA e fuʻu mahaki ko eni, kuo ne ʻā ki loto ʻa māmani, kuo mole ai e lau miliona māmani he ngaahi ʻaho ni. Ka tau kei hao pē, koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku tau feohi. Ko e teleʻa maluʻaki ai ʻa Mate, naʻe hoko ki hotau fonua he ʻaho 15 ʻo Sānuali, pea kuo mou meaʻi e meʻa kotoa. Ko e tau sio he tā ʻo e ngaahi meʻa naʻe hoko, ʻoku tau kei pehē pe naʻe anga fēfē ʻa e kei tuʻu ʻa Tonga he ʻaho ni. Naʻe tonu ke ngoto ʻa Tonga ia. Ko e pā pē ʻa e moʻunga afi, ko e ngoto ia ʻa e fonua. He mou meaʻi pē, naʻe ʻosi fehokotaki pē ʻa e ongo fonua ko ē naʻe pā ai ʻa Hunga Tonga pea mo Hunga Haʻapai, ka ko ʻene pā pē ʻo motu ua. Naʻe mei pehē pē hotau fonua. Ka naʻe hao, koeʻuhi ko e ʻOtua. Naʻe ʻilo ʻe Paula ʻa e fakakaukau ko eni, tokanga ki ai ʻa Tēvita he taimi ʻoku tau fononga atu ai, ʻi hono ʻā ki loto kitautolu he teleʻa ʻoku maluʻaki ai ʻa Sētane, ʻa e talaange ʻe Paula ki ʻEfesō, ʻai homou teunga. ʻAi e noʻo ko e fai moʻoni. ʻAi e kofu tau ko e māʻoniʻoni. Tokuvaʻe, sū ʻaki e ʻosi teuteu mei he kosipeli fakamelino. Pea ʻai homou pā ko e tui. Pea mo e tata ko e fakamoʻui. Pea mo e heletā ko e folofola. Meʻa ia te tau hao ai he teleʻa maluʻaki ai ʻa Mate. Kāinga, neongo kuo toka ʻa Tupou, ko hono sino kelekele pē ʻoku toka, ka kuo hao atu hono laumālie. He naʻe falala, naʻa ne fili ʻa e ʻOtua ko hono tauhi fungani uo he fononga naʻa ne fai he hala moʻui. Konga fakaʻosi, ko e fola tēpile he teleʻa maluʻaki ai ʻa Mate. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Ko e meʻa ʻoku fakamanatu mai he konga fakaʻosi ʻetau malanga he pongipongi ni, ʻoku teu ʻe he ʻOtua ha tēpile maʻa kitautolu, maʻau mo au, he ʻaho kotoa. Pe ko e ʻaho faingataʻa, pe ko e ʻaho fiefia, pe ko e hā pē faʻahinga meʻa ʻoku hoko he ʻaho, tau teu he ʻOtua ha tēpile maʻa kitautolu. Naʻe kole ange kau ako kia Sīsū, ʻomi muʻa ha lotu ka mau ka lotu pea mau fai. Pea ko e kupu eni ʻo ʻene lotu. Naʻa ne akoʻi ki heʻene kau ako, foaki mai ha meʻakai ki ʻanai. Ko e akoʻi kinautolu ʻe Sīsū, mou kole mai ke teu atu ha tēpile maʻa kimoutolu he ʻaho kotoa. ʻA e ngaahi mou meaʻi. ʻA e teu tēpile naʻe fai he ʻOtua maʻa ʻIsileli heʻenau fononga he toafa, ʻa e fuʻu toko ono kilu pe naʻe fēfē hono fakatoka e fuʻu tēpile lahi pehē. Ka naʻe fakafonu he ʻOtua e tēpile ʻa ʻIsileli he taʻu ʻe 40. Pea nau ʻalu pē ʻo tūʻuta ki he fonua e talaʻofa, pea ko e toki fua honau taʻu, ko e toki ngata ia ʻa e tēpile ʻa e ʻOtua. Ko Luke vahe 14, veesi 15 ki he 24. Naʻe ʻafio ʻa e ʻEiki ha fuʻu falekai, fakataha mo e fuʻu kakai, pea tangutu ai pea mo e tokotaha naʻe sio ki he fakaʻofoʻofa ʻo e fuʻu falekai pea mo e maʻumaʻuluta e fuʻu kakai, pea ne hanga hake ʻo pehē ange ki he ʻEiki, hā monūʻia ka ko kinautolu keinanga ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. Tali ange ʻe Sīsū e talanoa fakatātā ko eni. Naʻe ʻi ai ʻa e tuʻi naʻa ne teu ha fuʻu tina, pea fakaafeʻi mai ki ai e kakai naʻa ne finangalo ki ai, ka naʻe ʻikai te nau fiha. Pea ne toe fekau atu ki heʻene kau tamaioʻeiki, talatavale ki he kakai kotoa. Ko e fakamahino ia ʻe Sīsū, ko ʻene tēpile ʻoku teu maʻa e kakai kotoa. Ka ko e meʻa pē ia ʻaʻau mo au, ke tau fili pe te tau afe ki ai pe ʻikai. ʻOku kei fai pē ʻOtua hono fatongia ke teu ʻa e tēpile maʻa kitautolu. Ko e Luke vahe 24 veesi 37, monūʻia ka ko e tamaioʻeiki ko ia, ʻa ia ʻe ʻiloa kinautolu ʻenau ʻeiki heʻene hāʻele mai, ʻoku nau kei leʻo pē. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, te ne hanga ʻo huke hono kofu ʻoʻona, mo ne fakatākoto kinautolu ki he kai, ka ne tuʻu atu ʻo teu kai maʻanautolu. ʻOku ʻi ai e tēpile ʻa Sīsū ʻoku teu maʻa e kau talangofua. Maʻa e kakai ʻoku ne fekau ke nau leʻo, pea ʻilo kinautolu ʻoku nau fai pehē, ʻoku kehe ange honau tēpile. Hangē ko ē kuo mou meʻa ki ai, ko e maau ʻa e tēpile, pea meʻa atu e kau fakaafe ki he tēpile. Ka hāʻele mai ʻa e tama ʻoku ʻaʻana e fakaafe, haʻu ʻo tali tēpile maʻa kinautolu. ʻOku ʻi ai pē foki mo e tēpile ki he kau talangataʻa. ʻA e kakai ʻoku fakaafeʻi atu kinautolu ke ʻikai ke nau fie afe mai, tēpile ko ia fakalauʻi. Heʻikai toe ʻi ai ha faingamālie tuʻo ua ia ki ha taha naʻe fakaafeʻi ka ʻikai afe mai. Ko e tēpile ko ia, tuʻo taha pē ʻa hotau faingamālie ki ai. Ko e fakaafe fakaʻosi, ko e Luke vahe 13 veesi 29, pea haʻu ha kakai mei hanga hake mo hanga hifo, pea mo e tokelau, pea mo e tonga, pea te nau keinanga ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e fuʻu tēpile fakatahataha ē maʻa māmani kotoa ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ngaahi laumālie kotoa pē naʻa nau tali ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻenau moʻui, ke hoko ko e ʻEiki ki heʻenau moʻui, naʻa nau haʻo ʻi he fuʻu tēpile ko eni. Ko e fuʻu tēpile ko ia he ʻaho ni, ʻoku ou fakamoʻoni atu, ʻoku nau talitali atu ki ai ha mēmipa foʻou, ko Tupou Vava Tauepi ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa pē ia naʻe fili ʻe Tupou ke kau he haʻo ʻo e tēpile ʻo langi. Ko e meʻa naʻa ne poleʻi, naʻe taukave ai he lotu, tau fehuʻi ange ki heʻene tama, Lopeti, kuo mate ʻofa mo e taha. Tau fehuʻi ange kia Lopeti, Lopeti, fakamatala mai ange, kapau te ke pehē ke ke fakamatalaʻi hoʻo faʻē, ko e hā ha foʻi lea, ha foʻi lea te ke tala mai ko Tupou ia? Ko e tali ʻa Lopeti, ko e faʻē, ko e fefine ʻofa. Ko Tupou, ko Tupou Vava Tauepi, ko e fefine ʻofa. Naʻa ku tokotaha pē. Pea naʻe tonu ia ke ne lau ia ko hono faingamālie ke tānaki ha koloa maʻa kimautolu ʻoku mau tokosiʻi. Ka naʻe ʻikai pehē. Mou meʻa ki he piokalafi, ko e toko hiva ia he toko 10. Naʻa ne ngāueʻaki ʻene kiʻi ngāue naʻe fai ke tokoni ki he fānau, hono fanga taʻokete, kae ʻumaʻā e fanga tuongaʻane, fakaai ʻenau ngaahi fiemaʻu. Ko Tupou ia. Ko e fefine naʻe ʻikai siokita. Naʻe ʻikai ke sio pē ki ai. Ko e meʻa ma faʻa talanoa ki ai mo Tupou, ko ʻene tala mai, Vaikoloa, ko e meʻa lahi naʻa ku tokanga ki ai ko ʻeku tama. He ko e angamaheni ʻo e fānau tokotaha ko e vale atu. Ka naʻa ku tokanga lahi ki heʻeku tama, ke ʻoua ʻe hē ha meʻa. Ko e meʻa pē ʻoku ma moʻui ʻaki ko e lotu. Pea ko e pē ʻeku tama ki he lotu. He ko e meʻa ia ʻe moʻui ai. Lopeti, ko e fakaʻamu ia hoʻo faʻē. Kuo folau, heʻikai te ke toe fanongo ki hono leʻo. Tokanga ki he lotu, uki e fānau ki ai. Ko e folau ko eni ʻoku ou tui kuo fiefia ʻa Tupou, kuo kakato hono fatongia. Ko ʻene tamasiʻi ko ē kuo mali pē naʻe sio ai. Kuo toe ʻi ai pea mo e fānau sio ai, pea mo e fanga mokopuna hono kotoa. Ko e folau ko eni kuo kakato. Meʻa kotoa naʻe fakaʻamu ki ai kiate kimoutolu kuo lava. Vaimoana, tauhi e fāmili. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe fai ki ai ha falala. Ko koe pē. Ko Tupou ē, ko e ʻi he kātoanga ʻo langi. ʻIo, neongo te ʻalu pē te leʻo malu ʻaki ʻa mate, ʻikai te u manavahē kia koe. He ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. Ke teuteu mai ʻoku ʻao ha tēpile, ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Ko e tauhi fungani ua. Ko e meʻa naʻa ku fakakaukau au ki he fungani ua. He ko ʻeku ʻilo ko e fungani ua ko e sisi pē ia ʻo houʻeiki. Ko hotau sisi ʻo tautolu fungani taha pē. Ko e tauhi fungani ua, ʻa e tauhi pē ʻo Tupou. ʻOku tauhi taimi, pea tauhi atu ai pē ʻo aʻu ki ʻitāniti. He ko e tauhi ʻikai ngata pē ʻi taimi, ka ʻoku tauhi fungani ua, ʻalu pē ʻo aʻu ki ʻitāniti. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. 454 ʻo e himi. Ko ia e himi fakaʻosi ʻo e ouau ʻo e ʻaho ni. Hoku tauhi ʻa Sihova, ko ia au he ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa, ko ia au he ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga, ko ia au he ʻofa. Ko e sipi au ʻaʻana, ko ia au he ʻofa. Naʻa ku afe mei he hala, ko ia au he ʻofa. Naʻa ku hola mamaʻo, ka ne kumi au he vao. Kumi pō ʻo kumi ʻaho, ko ia au he ʻofa. Naʻa ne kīkītaki atu, ko ia au he ʻofa. Naʻa ne tuli pē ke maʻu, ko ia au he ʻofa. Naʻa ne hanga pē ʻo fua, hilifaki hono uma. Fai he laʻā mo e ʻuha, ko ia au he ʻofa. ʻOi ʻete tau ki monū ni, ko ia au he ʻofa. Ngoue ē lau muimui, ko ia au he ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola. Mātā siʻono fofonga, ko ia au he ʻofa. ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. Mālō atu, kole atu pē ki he kau tangata ke mou mai ki he fakahāʻele ʻo e pou ʻoku fai pē ki Papatoe. ʻO toki fakaʻosi kātoa pē kia. Tuku pē he pou. Mālō. Everyone got a flower? Ready? Go. Move it. Come on. Come on. Where's Nina? Nina. I'll get Nina to carry the other picture. Nina? Yep. Is Nina? Nina. Nina. Come on.